गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू चैनल। तो स्वागत है मेरे इस नए चैनल में। आज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये मेरा जो चैनल है, जो आज मैं ये स्टार्ट कर रहा हूं, ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग होगा जो कि मोटो ब्लॉग है। तो चलिए आज इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। और आज मैं कहां कहां जाऊंगा मैं आपको शेयर करूंगा सब कुछ। मेरे पास 2-3 बाइक है, बुलेट, SZ और RC 200। तो मैं सोच रहा हूँ आज RC से चलते हैं और कहीं घूम के आते हैं। तो दिखाते हैं आपको आगे, पहले तो बाइक दिखाते हैं फिर आपको आगे चलते हैं लेके। यहाँ खड़ी है मेरी यार KTM और इधर मेरी धन्नो बुलेट। तो मैं सोच रहा हूँ आज बुलेट से नहीं, आज सबसे पहले स्टार्ट करते हैं KTM से और चलते हैं, फिर देखते हैं आज फर्स्ट राइड मेरा कैसा होता है और आप लोग को मैं बताता हूँ कि मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस कैसा रहेगा। तो चलिए गाइज चलते हैं आगे। मेरा हेलमेट सेट हो गया है मेरे फ़ोन से और मेरा माइक भी ऑन है। थोड़ा सा टेस्ट कर लेता हूँ माइक का, इसका वॉइस कैसा आ रहा है, तो फिर हम लोग निकलते हैं आगे। सीधा गए गले करने गले भी यहाँ पे एक भैंसी था, बहुत डेंजर। चौक क्रॉस करते ही मैं हेलमेट का DSC सबसे पहले डाउन कर लेता हूँ। बहुत सारा दिक्कत बाइक वालों को उठाना पड़ता है, तो हम लोग चलते हैं। फिर छोटा छोटा ब्रेकर बहुत सारा दिया हुआ है, बहुत दिक्कत होती है गाँव के रास्ते में बाइक चलाने में। बात ही अलग है, जबरदस्त। ये एक्सपीरियंस मैं लाइफ में हमेशा से चाहता था और फाइनली मैं आज ये शुरू किया हूँ। तो गाइस ऐसे ही आप लोग हमेशा मेरे साथ रहें। और यहाँ पे मेरे कुछ मित्र हैं, यहाँ से कुछ बात करते हैं। वाह वाह वाह, हाय हाय। यस, जमाना बदल गया है। नहीं, शादी में नहीं जा रहे हैं हम लोग, कुछ काम से जा रहे हैं। मिलते हैं आपसे, कुछ काम की बात आज शाम में करेंगे। हाँ चालू है, चालू है। चाहिए था चलते भाई बायां दायां देख के चलना पड़ता है बच्चे लोग। और यहाँ पे ये जो थाना है, थाना क्रॉस करूँगा मैं, ये हमारे बगल के बिल्कुल थाना है। और यहाँ से होकर मैं निकलूँगा आगे।
यहाँ जो देख रहे हैं आप स्टैंड के पास, इसमें दिक्कत हो रहा था थोड़ा सा, जो वहाँ पे जो क्लच के साथ अटैच है गियर चेंज करने का, वो उसमें थोड़ा दिक्कत आ रहा है, दिखवाना पड़ेगा। दिक्कत तो हो रहा है ड्राइव करने में, उसको क्या करें अब। चलते हैं आज मार्केट में जाके उसको दिखाता हूँ सबसे पहले, क्योंकि भाई साहब वो बार बार प्रॉब्लम दे रहा है, मैं नहीं चाहता हूँ कि साइड से निकल जाए। जो है अनुराग भोगल, भाई साहब वो बंदा क्या बंदा है यार, क्या नहीं है उसके पास। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough
मेरा माइक No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. લાલ બાબુ આ હતો ને એના જે દેખે તો છે બને કાલ છે